자, 둘, 셋, 웨이비! 안녕하세요, 웨이비입니다. 우리 인도네시아어로 한번 할까요? 네, 오케이. 둘, 셋, 웨이비! 가방가방 가미 웨이비! 맞아요. 이번에는 저희는 자카르타에서 특별하게 이거 선물 우리 웨이진이 만나게 되었습니다. 여러분 혹시 통역을 잘 드시나요? 잘 들어요? How about we speak English? Okay. So are you guys ready for On the Way concert? This is only gonna be a little spoiler, so please, everyone, please have fun. Shall we start it? What's the first song? The first song, I think we should, you want to try here or there? I wanna go there. Okay. We have another song to go there. Okay, first we have to go here. So we're going to rehearse action figure right now. Oh my god, I can do it!
nyanyian dengan baik ya. So we can't wait for the real stage. I hope you guys can sing along loud. 근데 혹시 오늘 처음 오는 사람 있어요? Ada nggak sih yang baru pertama kali datang ke sini hari ini? Lumayan banyak ya. 우리 이따가 더 멋있게 그리고 또 옛날에 우리 이번에 처음 태연 앨범 그때는 한번 보여줬는데 너무 멋있는데 Nah, waktu itu pernah tunjukkan sekali dan kali ini akan tunjukkan lebih baik lagi. Oh, tapi jangan spoiler dulu dong sekarang. 무슨 노래 할까요? Kalau gitu nanti kita mau nyanyi apa lagi nih? 노래 꼭 해보세요. 좋아요. Karena kita udah dance nih, boleh sekarang nyanyi aja. 여러분 혹시 우리 머리색 다 바뀐 거 봤어요? Semuanya notice gak sih kalau warna rambut kita berubah semua? 잘 모르요? Gimana? Cocok nggak? 맞습니다. 왜 바꾸는지 뭔지 알죠? Iya bener banget. Kalian tahu nggak kenapa warna rambutnya diganti? 맞습니다. 당연히 우리도 새로운 앨범 준비하고 있어요. Kami semua lagi siapin album baru. 대박이죠. 올해는 진짜 앨범 엄청 많이 나왔죠. Iya luar biasa ya. Kali ini keluar albumnya banyak banget ya. Keren banget. 진짜 많이 기대해주세요. Ya semuanya mohon dukungannya ya. 네, 그러면 제가 봤을 때 우리 일단 인도네시아 안 해봤던 노래 하나 연습할까요? Iya kalau gitu boleh kita coba latihan satu lagu yang kita belum pernah nyanyi di Indonesia. No one but you, let's go!
같네요. 그니까요. Wah, semua WayV ini bisa ikutin dengan baik ya. 그렇죠. 근데 진짜 대박인 게 진짜 우리 인도네시아 교수님들이 진짜 열정 장난 아니에요. Ya, tapi yang luar biasanya adalah energinya WayV di Jakarta luar biasa ya. 아까 사비 부를 때 진짜 다 같이 불렀어요. Kesemutan. Iya, tadi sebelum lagu ini juga semuanya bisa ikutin dengan baik. 진짜 외선이 우리보다 더 잘 부르는 것 같아요. Kayaknya nyanyiannya lebih bagus dari kami gak sih? 그래서 우리 팬분들이 잘 부르니까 무대 할때 더 기대되는 거 같아요. Kedengaran bagus karena kita Iya, ramean. karena Jauh WayV sendiri. nyanyinya bagus banget. Kami pun tidak sabar untuk konser nanti. 제가 궁금한 거 있는데 우리 외선이들이 오늘 제일 기대하는 무대가 뭐예요? Ya, ada pertanyaan untuk WayV. Performance mana yang paling kalian tunggu-tunggu WayV? 럽청? Ada apa lagi? Have after midnight. After midnight? 저희가 무대 진짜 열심히 할 것 같아요. Ya, nanti kami juga akan melakukan yang lebih baik lagi ya. 근데 사실 저의 웨이브는 이렇게 썬더 챔프 이런 이벤트 처음이라서 진짜 너무 신기해요, 이 장면. Iya, sebenarnya kami baru pertama kali ada soundcheck seperti ini bersama WayV. Tapi jadi rasanya kayak gimana gitu? 저는 이제 예전에 실제로 공연할 때 더 뜨겁게 응원을 해줘야 돼요. Iya, nanti pada saat konser benerannya mohon dukungannya ya. 할 수 있어요? Bisa lebih baik kan? 앞으로 기대하고 있습니다. Ya, aku tunggu ya. Ain't no thing 라는 노래 Kalian tahu lagu Ain't No Thang? Liriknya juga tahu? 엄청 잘 부른다. Oh, WayV ini pasti bagus dong. 그러면 이따가 연습하면서 한번 같이 따라 부르주세요. Kita nyanyi bersama ya. 오케이, let's go. 다음 곡은요, Ain't No Thing입니다. Lagu selanjutnya.
Yang aja ya. 저도 계속 참고 있어요. Iya, saya pun lagi akan loh ini. 근데 이게 연습인데 이 정도 해주면 일단 공연할 때는 더 기대해도 될 것 같아요. 그렇죠. Ya, baru latihan aja kalian udah seperti ini. Gimana nanti konser ya pasti luar biasa ya. 근데 진짜 한 손에 진짜 콘서트 하는 줄 알았어요. Saya pikir ada momen sebentar di mana ini kayak lagi konser beneran. 네, 그래서 저도 어쩔 수 없이 좀 하이텐션 있어요. Iya, makanya saya juga tadi ikut high tension juga gitu. 네, 여러분 이제 요즘 스무디하게 넘어가겠어요. Ya, tapi kita pelan-pelan dulu ya. 그냥 체력이 좀 잠시만요. Ya, soalnya kita harus isi tenaga dulu kan. 네, 힙 아끼고 이따가 진짜 제대로 한번 놀아보세요. Ya, sekarang tahan-tahan dulu. Nanti pada saat konser benerannya baru, oke? 그러면 우리 마지막 카운트 하나리 하고 우리 바로 준비 가요. Ya. 좋습니다. 제가 만약 하기 전에 우리 마지막 우리 선생님들이 사운드 체크 좀 할게요. Ya, boleh kita sound check untuk Wayzen nih sebentar? 준비됐어요? Udah siap Wayzen nih? 네, 1, 2, 3, 스프링! 오케이. Calm down. Nice. Calm down. Let's go one more time. Nice. 네, 그러면 우리 이제 준비하러 가야죠. 네, Kalau begitu kami siap-siap dulu. 우리 이따가 공연 있어봐요. Sampai ketemu lagi di konser ya. 네, 그럼 지금까지 웨이브였습니다. Terima kasih. Cantik tinggal lagu rasanya. See you later.